ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. Цул тӀаьхьа боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون». Боьрша нахана дакъа догӀу хьуна, дас-нанас шаьш деллачул тӀаьхьа буха дитина, церан даьхни далахь цунах, иштта церан гергарчу наха буха дитина даьхни далахь. Боьрша нахана цунах шен дакъа ду хьуна догӀуш долу царна. «وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون». Иштта зударшна а догӀу хьуна. Царна шайн дакъа ду хьуна Дала билгалдина а долуш, церан дас-нанас я церан гергара нах белча, царна буха дисина долу даьхнех. ХӀунда аьлча жахӀил заман чохь боьрша нахана бен цара ирс доькъуш ца хилла цара. Дай-наной делча, буха бисинчара хӀун деш хилла? Боьрша нах хьаоьцуш хилла. Хийла стаге девежарша шадолу ахча хьаоьций, вешин бераш дуьсуш хилла. Иштта зударшна-м цара хӀума луш а ца хилла. Амма шариӀатехь иштта дац хьуна, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Боьрша нахана шайн хьакъ ду дала дезаш. Зударшна шайн хьакъ ду, царна догӀуш Дала билгалдина. Веллачо дас-нанас, гергарчу наха буха дисина долу церан даьхнех. «مما قل منه أو كثر», дитина, буха дисина долу даьхни кӀезиг далахь а я дукха далахь а, царна декъа дезарг АллахӀа билгалдина ду хьуна боху. «نصيبا مفروضا». И хӀоранна шен-шен дакъа билгалдаьккхина ду хьуна АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Массарна шен догӀург хьакъастийна ду хьуна фарз долуш. «وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين». И даьхни дӀасадоькъучу хенахь, цигахь, цига баьхкина цигахь хиллехь гергара нах, шайна Дала шен билгалдина, Къуръан чохь, пайхамар суннатехь билгалдина шен дакъа а доцуш, и дисина долу даьхни, цуьнан хьакъ боцурш ду-кх уьш, царна догӀуш дац кхин. Амма цигахь нисбелла-кх уьш, гергара нах, къе болуш церан гергара нах нисбеллехь, واليتامى, бобераш нисделлехь, والمساكين, иштта миска нах нисбеллехь а, царна шарӀо билгалдина догӀуш дакъа дац царна. Амма уьш цигахь нисбелча хӀун дан деза? Церан цу дисина долу даьхнех сатуьйсуш уьш болу дела, «فارزقوهم منه». И даьхни дӀасадекъале, цхьа жима хӀума лолахь царна, рицкъ лолахь оцу даьхнех оцу нахана. Гергара нах хуьлийла иза, бобераш хуьлийла, миска нах хуьлийла. «وقولوا لهم», цаьрга аша олийла, «قولا معروفا», хаза долу дош. Хьан шарӀангахьа шуна билгалдина дац цара? Шу кхузахь нисделлехь, кхуьнан герга цхьана агӀор шу гергара далахь а, шарӀо догӀуш верг вуй, хӀара а, хӀара а, хӀара а ву, кхунна бо биснарш хӀорш, хӀорш а бу, хӀокхарна догӀу, шуна догӀуш хӀума дац, далахь а, АллахӀа жимма шу реза де аьлла, иштта жимма царна хӀума кхуссар ю-кх царна. «وليخش الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا». Кхоьрийла, масалан, хьо бобераш хьан кара нисделла-кх. Боберашка хьош верг хьо нисвелла-кх, я лечо цхьа весет дечу меттехь хьо нисвелла-кх, нисвелча, хьо кхера веза боху. И санна болу нах кхера беза, хӀунда, الذين لو تركوا من خلفهم ذرية, хьо церан метта валахьара, и веллачун метта хьо валахьара. Хьайн доьзал буха а битина, ضعافا, гӀийла болуш. خافوا عليهم, хьо царах кхоьрур ма варий, царна цхьаммо зулам дарх кхоьрур ма варий хьо. Церан хьакъ царна кхочуш хьа ца даларна хьо кхоьрур ма варий. Хьо вела а велла, иштта хьан даьхни наха дӀасакхуьссуш далахь, нийса доцучу агӀор. Цундела, فليتقوا الله, хьо кхоьрийла боху. И боберийн даьхни дӀасадоькъучу меттехь. Хьан карахь далахь иза, хьо царна дӀасадекъа, царна латто дезаш валахь. Я и весет дечу хенахь церан даьхни дӀасадоькъучу меттехь хьо, дӀасадоькъуш хьо нисвеллехь, فليتقوا الله, Делах кхоьрийла боху и болу нах. وليقولوا, цара олийла, قولا سديدا, нийса долу дош, бакъ долу дош олийла цара. Хьажал, кхузахь доцуш дерг иштта дац, хӀокху боберийн хӀара догӀу, хӀокхуьнан хӀара догӀу, хӀокхуьнан хӀара догӀу. Боху, оцу велла волчун доьзална зулам ца дайта хьажа везаш ву хьо. И доькъуш верг хьо валахь, я хьо цигахь теш валахь, хьо волуш и цхьаммо дӀасакхуьссуш далахь, хьайн доьзална хилча, хьайн новкъа догӀан дерг нехан доьзална ца хилийта хьажа везаш ву хьо. إن الذين يأكلون أموال اليتامى, баккъалла ХӀета боберий даьхни дууш хилла болу нах а, ظلما, зуламан царний, шайн догӀуш доцучу агӀор. إنما يأكلون في بطونهم نارا. Баккъала а цара дууш дерг хӀун ду хаьий хьуна? Шайн цӀаргахь, шайн кийрахь цӀе ю хьуна цара юуш ерг баха. Ахь харцонца ахь боберий даьхни даахь, ахь хоийла хьуна, и даьхни хьан кийрахь цӀе а летта догур долуш ду хьуна. ويصلون سعيرا, жоьжахатан цӀе ю и, цо бага бийр бу хьуна иштта и болу нах. يوصيكم الله, цул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла белла болчу нехан даьхни дӀайса муха кхотта деза билгалдеш вайна. يوصيكم الله, АллахӀа весет до шуна, في أولادكم, шайн доьзалшийн хьокъехь весет до ша, до АллахӀа. Муха дӀайса декъа деза аша иза? Хьанна хӀун яла еза? للذكر مثل حظ الأنثيين. Бераш буха диснехь, боьрша а хуьлу, зудабераш а хуьлу. Оцу боьрша беран шозза сов догӀу хьуна йоӀаннал. Масалан, йоӀ, кӀант буха дисна цунна, кӀантана ши дакъа догӀур ду, йоӀана цхьа дакъа догӀур ду. فإن كن نساء فوق اثنتين, нагахь санна боьрша бер а доцуш буха диснарш, зудабераш ду-кх буха диснарш. Царна мел ду, فلهن ثلثا ما ترك. Царна цуьнан даьхни кхаа декъе декъча, ши дакъа шина зудчун, шина йишина догӀур, шина йоӀана догӀур ду. Диснарг бен, дай-наной хуьлийла, царна кхочур дац. وإن كانت واحدة, нагахь санна стаг велла, буха цуьнан, цхьа йоӀ буха йисна-кх цуьнан. فلها النصف, цунна ах дакъа догӀур ду хьуна. ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد. Нагахь санна цуьнан доьзал балахь, бухахь доьзал ву-кх цуьнан. Велла стаг, цуьнан доьзал ву. КӀант хуьлийла, йоӀ хуьлийла, цуьнан доьзал мел бу, цуьнан дай-нанийн хӀоранний ялхолгӀа дакъа бен догӀур дац. ЯлхолгӀа дакъа дена а догӀур ду, ялхолгӀа дакъа нанна а догӀур ду, цу веллачун дай-нанийн. Дисна дерг а оцу буха висна волу доьзалхочун ду. فإن لم يكن له ولد, нагахь санна цуьнан доьзалхо вац-кх буха висна. وورثه أبواه فلأمه الثلث. Цуьнан буха доьзалхо вацахь оцу веллачун. Амма дай-наной ду-кх оцу веллачун. Оцу нанна кхозлагӀа долу дакъа догӀур ду, дисна дерг а дена догӀур ду. Цуьнан بالتعصيب. Иза цуьнан буха вуьйш боьрша нах буй цуьнан, цуьнан буха буьйш болу, цуьнан цӀийнан бохуш болу боьрша нах, царах уггар коьртаниг цуьнан да лоруш ву, доьзал ца хиллачул тӀаьхьа кӀант ву, тӀаккха да ву. ТӀаккха диснарг цо хьаоьцур ду. فإن كان له إخوة فلأمه السدس. Нагахь санна оцу веллачун вежарий балахь. Вежарий бу-кх цуьнан, вежарий балахь, цхьаъ валахь, вежарий масийтта бу-кх уьш. Зудабераш далахь, вежарий балахь, бу уьш, веллачун вежарий бу-кх уьш ворхӀ. فلأمه السدس, нанна ялхолгӀа дакъа догӀур ду. Нанна ялхолгӀа дакъа догӀур ду. Диснарг а дена догӀур ду, амма вежаршна хӀума йогӀур яц. من بعد وصية يوصي بها أو دين. И шадерг муха доькъуш ду? Оцу стаг веллачун весет, цуьнан весет кхочушдинчул тӀаьхьа, амма цуьнан весет хила йиш йолуш дац, цуьнан даьхни кхаа декъе декъча, кхозлагӀа дакъа дуй, цул сов дала йиш йолуш дац цуьнан весет. Цуьнан дисна даьхни кхаа декъе декъа, кхозлагӀа дакъа дуй, и хьалдуззалц цу тӀера весет дан, кхечу нахана даьхни, оцунна дан лууш ву, кхунна дан лууш, цхьана весет ду-кх цунна дала дезаш, нахана даьхни лууш, дан лууш валахь, оцу кхаа декъал сов, кхозлагӀа долу декъал сов дала йиш йолуш вац и. Весет кхочушдинчул тӀаьхьа доькъуш ду и даьхни. Кхин хӀун дан деза и даьхни декъале? Весет дуьххьара кхочушдо, шолгӀаниг, يوصي بها أو دين, цунна тӀехь декхар далахь, и декхар дӀа а дала дезахь. Стаг велла, цуьнан даьхни дуьххьара, цуьнан весет кхочушдо, и весет а, цуьнан кхаа декъе даьхни декъча, кхозлагӀа долу дакъа дуй, цу чу лоцуш бен хила дезаш дац иза. Весет кхочушдо, цул тӀаьхьа декхарш дуй цуьнан ду, декхарш дӀадала деза, цул тӀаьхьа хьайса доькъуш ду даьхни буха бисинчарна. آباؤكم وأبناؤكم, шу дайш балахь, шу доьзалхо балахь, لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا. Шуна хаа ма ца хаьа, шуна царах дукхох пайда берш шуна муьлш бу ца хаьа. ХӀинца стагана шена цхьаъ дика ву моьтту цунна. Шен да шена дика ву моьтту цунна. Цунна дукха дала там бара цо, шен карахь далахь даьхни. Я цунна кӀант шена герга, шена уллехь ву, шен пайде дукха ву, шен кӀант дика вара, цунна дала там бу цо. Я цхьаьна луш, хӀара со дика стаг ву, хӀокхунна дала деза, вукхунна дала ца деза бохуша, цхьаъ хьарам йийр вара цо боху цо. Шуна, шу карахь далахьара, шуна хуур дацара муха декъа деза. Шуна ца хаьа, шайн дай дика бу, шайн доьзалхо дика бу, хьанна догӀу, хьанна ца догӀу, шуна дика ца хаьа боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Шена хаьа. فريضة من الله, АллахӀа ша фарз дина, важиб дина, декъанара даьхни муха декъа деза билгалдина боху. ХӀунда дина цо? Наха уггар чӀогӀа уьш церан дов долу къовсам хьан тӀехь болу, дуьненан хӀуманна тӀехь долу церан. И царна юкъахь кхера иза къовсамаш, цакхетамаш ца хилийтархьама, гергарчу нахана юкъахь къаьстина ирча ма хуьлу и довнаш хилча, и даьхни бахьана долуш. АллахӀа ша декъна боху и даьхни. Ша декъа, ша билгалбина болу некъ бу, и фарз долуш, ваджиб некъ бу шуна боху. إن الله كان عليما حكيما. Баккъал АллахӀ ма ву хууш. АллахӀ хууш ву, массо шен лайшна долу маслахьат цунна дика дойзу цунна боху. Цхьа хӀума къайладоьдуш дац, цунна хаьа хьанна хӀун дала деза, хьанна хӀун дала ца деза. Хьакима ву иза, хьикмате верг ву иза, шен шарӀангахьа, шен, ша гӀуллакх массо а хьанна хӀун дала деза, хьанна хӀун дала ца деза, массо а ша лелош долу хӀуманна тӀехь хьикмате ву иза. Цундела цо шена тӀе лаьцна иза. АллахӀа бохучохь чекхдовла деза вай. والحمد لله رب العالمين.